CardioVie es una plataforma web que lo que se dedica es que entrena la auscultación cardíaca mediante simulación clínica y sonidos cardíacos reales. Esto está implementado para que el alumno enseñe su oído, pueda aprender a realizar una auscultación cardíaca adecuada, al igual que cualquier profesional sanitario. Los logros son, en primer lugar, fuimos nombrados Top 101 Spain Nation. En segundo lugar, hace un mes fuimos nombrados la primera startup por parte de la Universidad de La Laguna. En tercer lugar, hemos conseguido un premio a través de Spain X Award del Banco Santander. En todo este proceso, la Reside lo que nos ha aportado son, en primer lugar, validar nuestro modelo de negocio, que eso es muy importante, validar nuestra plataforma tecnológica, conseguirnos alianzas estratégicas con otros actores del mundo empresarial, hacer mucho networking y también pues, conseguir financiación. En eso en especial, además de la asesoría técnica, que se le agradezco mucho a un técnico que es Carlos Velázquez, que para CardioVie ha sido un verdadero puntal y siempre está ahí y sigue estando ahí. Cuando uno tiene una startup, no solo lo importante es innovar, sino si puedes ir de la mano de alguien para que te pueda promocionar, para que te pueda validar tu plataforma tecnológica, para que te pueda conseguir financiación, pues claro que se la recomiendo a todo el mundo.